Bismillahirrahmanirrahim. Sumatera Utara tekun berkarya, hidup sejahtera, mulia, berbudaya. Agus Salim Nasution Mandailing University. Arahan dari pendiri UANM Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution. Kisi-kisi materi Kuan Med Kuliah Universitas Agus Salim Nasution Mandailing Electronic Teleconference. Untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari UANM Universitas Agus Salim Nasution Mandailing dengan misi abadi untuk perdamaian abadi dunia. 14 Januari tahun 1999 Masehi, hari Senin, untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari penjadwalan lini masa UANM KS Med Universitas Agus Salim Nasution Mandailing kuliah sepanjang masa Electronic Teleconference tahun 1999 Masehi ke saat ini tahun 2025, 974 tahun secara arus mudik dari kota Medan reinkarnasi Asia ke wajah dunia internasional global bumi, mewarisi peradaban dengan amal jariah ilmu yang bermanfaat sebagai tanggung jawab moral kita untuk generasi ke generasi mendatang, untuk perdamaian abadi dunia, khususnya untuk rakyat Provinsi Sumatera Utara. 14th of January of year 2199, Monday, for the Governor of North Sumatra, from the timeline scheduling of Agus Salim Nasution Mandailing University Lecturer Out Time Electronic Teleconference year 2999 AD to the present now year 2025, 974 years, through the homecoming flow from the city of Medan, the incarnation of Asian knowledge to the face of the global international world of the Earth, inheriting civilization with amal jariah, beneficial knowledge, is our moral responsibility for future generation for eternal world peace, especially for the people of North Sumatra Province. Universitas Agus Salim Nasution Mandailing UANM, Fakultas Ilmu dan Teknologi Kebumian, Jurusan Teknik Pertambangan, Matrikuliah, Senin 14 Januari tahun 1999 Masehi, Agus Salim Nasution Mandailing University ANMU, the fact of its Science and Technology Demanding Engineering Department, Lecture Material, Monday 14th of January of year 2999 AD. Keputusan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia nomor 1827/30/MEM/2018 tentang pedoman kaidah pertambangan yang baik. Decree of the Minister of Energy and Mineral Resources of the Republic of Indonesia number 1827/30/MEM/2018 concerning guidelines for mining practices. Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral, by the grace of God Almighty, Minister of Energy and Mineral Resources, lampiran 6, Keputusan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia nomor 1827/30/MEM/2018 tanggal 7 Mei tahun 2018. Appendix 6, Decree of the Minister of Energy and Mineral Resources of Republic of Indonesia number 18 and 27/30/MEM/2018 date 7th of May of year 2018. Pedoman pelaksanaan reklamasi dan pasca tambang serta pasca operasi pada kegiatan usaha pertambangan mineral dan batu bara, guidelines for implementing reclamation, post mining,
and post-operation in mineral and coal mining business activities. Ruang lingkup halaman 216, scope page 216. Acuan halaman 216, references page 216. Pengertian halaman 218, definition page 218. Kegiatan halaman 220, activities page 220. Penyusunan rencana reklamasi, rencana pasca tambang, dan rencana pasca operasi halaman 220. Preparation of reclamation plans, post-mining plans, and post-operational plans, page 220. Penilaian dan persetujuan halaman 231. Assessment and approval, page 231. Jaminan reklamasi dan jaminan pasca tambang halaman 238. Reclamation guarantee and post-mining guarantee, page 238. Pelaksanaan reklamasi dan pasca tambang halaman 244. Implementation of reclamation and post-mining, page 244. Pelaporan dan pencairan jaminan reklamasi dan jaminan pasca tambang halaman 247. Reporting and disbursement of reclamation guarantees and post-mining guarantees, page 247. Penyerahan lahan reklamasi halaman 254. Surrender of reclamation land. Penyerahan lahan pasca tambang dan pasca operasi halaman 255. Post-mining and post-operation land handover, page 255. Matrik 13. Format penyusunan laporan pelaksanaan reklamasi tahap operasi produksi halaman 305. Metric 13. Format for preparing reclamation implementation report for the production operation phase, page 305. Format keterangan information. Bab 2, pembukaan lahan. Chapter 2, land clearance, area penambangan, mining area, berisikan tentang contents about, uraian mengenai lokasi dan luas lahan yang dibuka, dan description of the location and area of land cleared, and uraian mengenai rencana dan realisasi produksi, stripping ratio, dan lain-lain, description of production plans and realization, stripping ratio, etc. Timbunan, HIF, bisikan tentang contents about, uraian mengenai lokasi dan luas lahan yang digunakan untuk, description of the location and area of land used for penimbunan tanah zona pengakaran, dan filling of root zone soil, and penimbunan batuan samping dan atau tanah batuan penutup di dalam dan di luar tambang, stock filling of side rocks and or soil cover rocks inside and outside the mine. Uraian mengenai lokasi dan luas lahan yang digunakan untuk penimbunan komoditas tambang, description of the location and area of land used for storing mining commodities. Uraian mengenai lokasi dan luas lahan yang digunakan untuk penimbunan, penyimpanan limbah, fasilitas penunjang, description of the location and area of land used for landfill storage of supporting facility waste. Berisikan uraian mengenai lokasi dan luas lahan yang dibuka untuk pembuatan jalan tambang dan atau jalan angkut. Contains a description of the location and area of land cleared for the construction of mining roads and or haul roads. Berisikan uraian mengenai lokasi dan luas lahan yang dibuka untuk pembuatan kolam sedimen dan sarana kendali erosi. Contains a description of the location and area of land cleared for the construction of mining roads and or haul roads, jalan road, kolam sedimen, sedimen pond. Fasilitas penunjang, supporting facilities, berisikan uraian mengenai lokasi dan luas lahan yang dibuka untuk digunakan sebagai instalasi dan fasilitas pengolahan dan atau pemurnian kantor, perumahan, camp atau flying camp, bengkel, dan fasilitas penunjang lainnya.
contains a description of the location and area of land cleared for use air processing and or refining, installation and facilities of fishes, housing camps or flying camps, workshop, and other supporting facilities. Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution, pendiri UAN Universitas Agus Salim Nasution Mandailing, the founder of ANMU Agus Salim Nasution Mandailing University. Terima kasih, thank you, alhamdulillah.